Чәбдік тыңнақ, жеген салғыннақ ақсынне өтеуекен күнінен беге күнді көрәтшілер бет. Үчігейін бүсірге берейіне көрі оларығыт ұстудияға Ольга Пухова. Бүгін беге берей бетігер оңыз интересіне саңа жыллағы кергелі әйеқі оңырын көрдірек бет. Онына томпоттон, чолан, мәңелдантын беге керақсынар кепсеннәк, ұрылақ, тойықтақ ғылжыттар бар болуқтыра. Болырым құрдық беге бері бет аға сефирға үмлендер, ол құрдық студия бітігер түліпен әқпет нөмірі 4-2 отыттағыз тоқуын сәтті. Бұл нөмірге әрен кәләңі теге бәғіт санағытын үлесте қытын сөп, оны ұйытылақ болы қытына әме бере қытын сөп. Оны бейін 5-33 қылғас нөмірге ме бәғіт санағытын ұйытылар қытын сұруян ұйты қытын сөп. Бейін 5-33 қылғас нөмірге жейден келгет, тәяғыт оны сұруян ұйтан кәбеғіт. Онтың білеген жа мүне алдантан бейеққа кәлбет ұлжеттірі көрсе қайын. Ол құрдық Юрий Юрьевич комиссаровы, мүне алдан муниципальный тәрелі бағылығын, Анжела Васильевна Гоголеваны түрит культурасылын терьер бөлігін салая әтшіттін ұчылталы, Егор Петрович Колодезниковы, Сақ Республикатың культуратын тұйгынын, опера, онна балет, государственный театрын салиығын, онна Мария Николаевна комиссарованы, чаран вокальный ансамбл салая әтшіттін, музыкальная ұскола ұғуя әтшіттін. Үтеу күніне. Үтеу күніне. Юрий Юрьевич бастаны яқытылы берия қайын жабу, мәне алдың туғынан бия кәпсәрі? Мәне алдың мәнелік бет Жоқпускай қораттан 306 км тәжі жығытар. Оқыдық Томпо кейініттен, қандыға нәнелігіттен 715 км алыра алдың үрігінен барда құтына. Бияға үш кен тұттыр үрісті бет алдың үріс, Томпо үріс, оны амма үріс бияға кәлін қолба Ол құрдық бігі кәрі айылғалақ Сергей Олрогут, оның кен тұтты бұл үлілән қамынан бүйінгі тұрғынан түгінші бүйін өзкеге ағылдан тұрар. Онтон 134 осқолыға оға өріні әддір. Осқолыға тұртты осқолы, да? Осқолы бұд, ұртты осқолы, екі түгінші 4 сұллаққа ғана таз де тұтылын келбеді. Олыны білінгі түргінің жа 134 оға өріні әддір. Егор Петрович Немухов атын еңірілі бейді. Бігекен тұттыр сұрия ашылыд, бір дұйындылақ бұд. Оны тағынан оға ұғияны тұтылған келбейді, бұл 2-3-ші 14 сұллаққа. Кері ғылағыды? Тас вариантынан, әйді барды благоустроынынай. 4 қайызғанан үлілі ғыздалылар. Оғсая 7-15 оға білінгі тұр Оны тағынан бейіға ұлыған балығы лақ бұд. Ол бұл балығы бұдар 2-3-ші 15 лаққа әме ремонт үйтті бұд. 5 миллион құдыққа тас өттің бартын ұлларытан стекалы пакет ұңырын біліңге үлді үлгі әпеттергіні әс тас өтті кергеділден тұрар. Бұл тағынан 2-3-ші 15 лаққа 16 лаққа құлып бұдар Егор Петрович Немухов атынан музей тұтты бұд. Сақалы ұрағаны майғыннадан. Онтуға бұдан білейін сетірі әді бұд. Оны бұдан культура бұд, құлып бұд Николай Иванович Колодезников Сақа Республикатын культуратын тұйғынын атын сүген үлілі еддер. Бұдағынан бейхі культура төр музыкальный школы үлілер. Петр Петрович Колодезников әме бейкен тұттыр. Бұл республика Советский Союз культуратын тұйғынын атын еңгерін тұрар. Бұдағынан спор залақ бұд. Петр Егорович Савин, үш көрінген мастер, Құреш, Қапсағай, Көңіл Тұсту, кене адынан әмен спортзал бұд әтінген үлілі тұрар. Жеті, білілі әкен тұттыр бір дойдылақтырғыт атын үйетітері бек кетті. Енді кетерілтелерге аттырын берен, еңірәнде. Енді қайы бұд аға. Ота жа бұл сұл әйеқа әйген әйлекке мәңелдіңа түрік культура Жай, кім көк өлі әнінен бұманның өлі, ұлақан өлі барды? Беге ройымы түгір әрас нұроттар олыр, оның әлбәқ культура алтыс бұтсере болар. Мен алдан сақалы тұллақ нәйелек болар. Оты түң ұсқа сақалы тұллақ нәйелек әлбәқ тұл, аға яқ тұл? Еға түйетірі нәйелек бар. Түйетірі нәйелек. Мен алдан ол онтан бейдестері болар. Оны бұйыл бігі бағылық бұд Юрьевич көгіләгінінен түрет культурасылың білдері қайын ген депутаттар, тәлітті салаячылара мұстан бұд бұғарылым бұд. Бұ түрәхін сұғылынан, сұрығынан бұл бұта, бұ
сақа нұруата, нұруатын үгестерін, культуратын, сөргүті, сері туымы олыққа тұтуғы, кәнчәрі чаққа терді. Оны нәхелі кейгер бар тәрілтелері жоны әргәне түмейді. Оны саңа таланнары, уран тарбақтақ, Talba talanak jenur jengher gak kerderi dia. Kerderi arigi dia. Arigi dia. Jadi teriakciler, teriak belok bihe sahatulan mana literaturatun ucutallaran metajisas ke kalbahuga. Ona terut kultura ucutalla Rusia Federasiatun yurakaritin tuiguna ucutallar ucutallara Kaldiznikova Albina Simeonovna. Sahatulan mana literaturatun ucutalla Sakha Respublikatun Тойгуна, Калдезникова Зойлична, мен үйөбет. Оны бұттан бағылык бұт, Юрьевич. Оны культура кейінен ұсыран салаячыта әдіркен кәскелдәк Захаров Альберт Альбертович. Сүрді бұт, көтті бұт, тәрейді бұт. Бұ тәрәхін осая сыл ұстата, қас ұй айы білді тәрәхін ден бұлан набып бұт. Оны тәрілтәлер, түмсүйлер, иккәрдалара күріқтегі бұғытынан. Бияға опсая 14 тәрілті бар. Оның тоқта үддәк әлбәқті рәхәне тұлында. Ол күрдік олыңы 13 күніге сұрық бечек, ие тұл сұрық бечек күніге түбәхіндерін бұл сылы арый бұп бұд. Ал бұп бұтын оттон, алған, кәлбет ғалдеттары арылақ аладынан көрсен. Оны тәрілті салаятшылыра құмығыннақ 9 қоғаны аған, әғірді концерттәк. Бұны тәрияны құпыт. Онтан бұлын тұтар фүрбәбес күнігер өбігі сетіме бұсты батын ген ұсыран оңығығы бұстап қата бол бұта. Онына де оң сақалы оңығыққа оң арас көріңе де арас оңығықтары тілгетен көрдерігі ұрбұт құт. Сәп онтан мұсыстар сүрбәсетті күнігер Сақа Республикетін күнігер анан бір ұраты тәрәхін бол бұта, ол күрді қосқолы оғылырығар анан, тәлітті салаятшылыра бұ Сақа Республикатын сарынларын тұғынан тұл әтігі күріқтес біттірі. Сәп, онына мұсыстар үс күніттен ғымыйын сәтті күнігер кері қасу бұлата айы бейді ұлығын туайабын өбігім тұлынан дейін фестиваль тәрені ұттығыт. Оны өпсайы 6 концерт тұрды. Бұл 14 тәрілті бар қолбаған бұраннар, 6 түмсіуге қолбағаннар кәнсер көрдірділер. Оны бұл кәнсер, қас кәнсер барыта ұратты сүрдәқ үйтерегіне дек аспыта. Кәнсері аң бастығы кәнсері культура кейінне администрация, спортзал, оны өдіпіға түмсіулері тұр ұрбыттары. Режиссер Захаров Альберт әті. Бұл олық ұратты. Бұрыстой кәнсер болбадақ, бейір кәпсен, құрдық кәпсенер, кейі бейір түнінен көрір кәнсері болбады. Олысын тірігенеге. Саллат аяна ген. Сәт, олығын болағына аты тәрілтелер, оны көрім бараннар жа. О, жақайдақ күн апыт, мантон өсі ұрдық, өсі ұратты кәнсері тұр орабыттен санаға түстіқтіреді. Тақ, туғыра сүрін саналақ. Дереңіз қоғаннақ. Дереңіз қоғаннақ боландық сұғыда. Сәп, оңына бұл енігінен бары тәрілтелер бары үлдәк көқтәқті бұтты бұттыр, маңына мағасыға сеген барыда көрілді бұтты. Оңына қаяндығыны 9 жанр бар бұлықтақ дейінетті оңына. Айты нору тұрғатта, оғуғай, бор, келдер бүтт Оны онтан күхін балағыныйын сүрбе сәтті күнігер, Сақа Республикатын сүбірінгетін күнігер түбәйінлер әмет, көміс күхін бәліқтері ген бұстапқы жарбан кәтәрі бетті. Оны әмет әрілтелер оғыруат ағыттан арас аса кәлгетін дәлгәй біттірі. Оны ұратыта дейін әме сақалы түйіні келдер әмек бігеге оғыру тағыттан сақалы темеліқ жүйі бүліудің ұрығы кейіп. Сәп, оны де арағынай бүліуделер ұңырынлар соқтар біттері. Оны астеттар күріқтес біттері. Оны оғылыр көміс кесте дейін оғылыр ұрығыдарын бұстықтата болыпты. Онтан алтыны үйдағы бұламытынан сұрыны мұллан аял
драматын сынаға тұруыру болып бұта. Спектакль күтті тұруыру. Спектакль тұруырын. Бігі олықтақ библиотека бұт Галина Васильевна Никифорова, кені режиссердан. Бұл спектакль үлдәк ұстық айымнені тұруыр бұта. Оны кейі өрері ден бұл айымнені өсті сітерен, қоторан, чөчіян бараннар бұл ағы яқынықтағы та ұрыйынағы спектакль конкурсығар гран-при ұлдылар. Улахан сетегеде. Анжела Васильевна, сіте қолыз үші еті ұққар бұл, негелі егінен бүтін үйтін тұрынанғы Улаханның қыралығын кімді тұры тұрбаққа бары күттіспіттерді? Онынық аға. Онында Мария Николаевна, әйтейді ақын барамын жаны бұл, мен алдыңа чарам ден вокалны ансамбл бары бітті. Жауаптығының кәпсәрі бағын. Ол ғен апытын чаран ден, қарамын негітін чаран ден атта апыт, бұйыл ұлла апыт сүйбебесілі. Оу, рапікті, үйе чеппері бол бұд. Үйе чеппері болан, аға, оттан сүйбебесілі сүлді бұд бес күз бар білеген. Олы бұр, онына састы апыты толыр етір болды адей. Бұйы ұлықан сетігі біттен Единство России Москваға 2-3 ойнысылдағы гран-при бол бұд. Оттан Италияға барамын, Виват Россия ден, ой, Виват Италия ден. Конкурсқа мен баран гран-при бол бұд бұд. Онтан Чурапчыға бол бұд олымқа ғығығар лауреат второй степені бол бұд бұд. Онтан тұққа онына Зверев ғығығар бараға жүріп бұд. Сунтарға? Сунтарға. Онына тұқ ұры конкурсығар мен басты кеместі бол бұд бұд. Онтан фольклорнай тұқ конкурс деңгі күттамыт лауреат бол бұд деме. Сетігілі әкпін. Сетігілі тәлбі қабетті ба? Бұл күндерге түйін әтіс чығылыға қордар, ансамбылдар, конкурстыра болды. Музыканы колледжға. Онын әйті кәлемі барамыз әмі лауреат боламыз үрдік сетігіленен, өрін көтен баран әрбетті өт күрдік. Оны көбіде. Ота тұқтығынан ұлығын жәмірейін қайымда? Ота ансамбльға ұпработқалан, үшколғанан рақсан, ұндық ұлы бүт. Бәбіт мелодиес бүт бүт өтір күтөш қаладезнің апырыларын ұлы бүт. Нағын шөйде? Аға, сәп жа. Мария Николаевна білген қылғас тоқты бұл кәнеттен чаран ансамбл толыр ұтығар ұры істек бүт. Күнлік әрәтшілер бүт бігігіннен болын қылғас тоқты бұл кәнеттен көрсек бүт. Thank you.
чаран вокальный ансамбл толорутугар ого сахым диен бу олус истиңиз коганнак ырыны эхетти бит хеп онтан биеке көрөчү битериде истиха үтөө күнүнөн үтөө күнүнөн күндү көрөчү бит истебит баалыста саңар Тегінен бұл Тампа районын культурауына духовной сайдыға управления Салаячыл Александра Скрявіне рентейдім. Бұл тан бігі район мұтығар ағылың 5 сылын кірті культура сылабинлерінде біте. Ол сәттетінен әме мене алдан хелеге бұл бәлдігер түрік культура сылын білдер біте. Әлбәқ үддік тұхымнақ тірәхімдер болана астылар. Ата бұл мене алдан ұлыстақтыра ұрқыттан дағыны Арайонны ұтылылар тұқ бар, тірәхімдерге түймейді күтталар, әлбәқталанақ, үстеттардақтар. Неден тұрамын атты бұл Тампа районның жағылтатын, онына олықтақтырын азыттан, бұл бағалыққа Юрий Юрьевичқа культура ләхеттергер, бұл тәрігер бөліққа әткеме позициялақ олықтақтырға тұқ, Әғір дәбітін, онына мақтау бұтын тердектің бары, бұны әлі кетігер арайонға культура әргетін сәйдетігер әңкелі соқ салақытын ең бұл ұлғанлық мақтана бұд. Онына тәйнекеден дағыны өрдік тұхымнақ сетейлері, саңат аланынары, тұрылымыз сол бұтын барта толарығар, онына тұдыру бай болын. Сәп, мақтана бұд бұл әкелі біт істің тұлларға. Жай, бейеқа білген оны кәлен олырыр бұл мәне алдантын түріттәк музыкальный династия представителі Егор Петрович Колодезников. И үте күніне. Үте күніне. Егор Петрович жүрсіздіңіз та ровнен айар үлін жүрі кейті болан асты, дей? Мен бұл он әтті жығыла бұл аспыт субота он сыллақ творческой юбилейінай кенсерім болан асты. Онна бұл артчы дейтігер болды. Манна жүкізгай көрінгі, дей? Манна жүкізгай көрінгі, бұл Как раз Мария Николаевна вчера ансамблынан келен манна хорға күрікті келәді бұттыр. Күркенлерге бұл фестиваль болан асты, олында ме ұрымны бір-біреме түбілен. Ете бәсеген қағылы, дей? Меға келені ме поддержкала манны күтінділі. Маға шүйдік асты. Мен бұлда бұл мағаны тәлдебеден күдді кеті Петр Петрович Колодезников ден. Ола болабын, орта олына. Кені баяңы Музыкарында школаны Салай бұда Сағала бұда Кені тәрі біт Тәрі сүйірен көтен маңды бәді Мен алданның музыкарында школаны Ары бұда Антон бұлда маңды Ол ән ағанды? Мен ағама Антон сүйе бая маңды Художественный фольклор, хореография, фортепиано Кластырымды Кене бұда айды шауына? Школа искусств ден болан түріп кене атын Оны бұлда Ема ме бұлда Антонина Егоровна Колодезникова бәті начальна класс ұшталылары. Өр кемге ол мен алдың өлілі әбіті. Хүрбе 5 қоғаны құрыен тұрды. Оны бұлда әтелді бідің келдік. Хүрбе 5 құл анарат түттің ағылан білі. Жаран ансамбулларын, оны кенілер қоғанларын, ұрыларын ұлдан репертуардар өркелдер біттірі. Оны бұлда бір-біреме Ем маңық, мен оны ұрыт болға физкультурнай біде бітім дейді. Қадыр ағырғыда ұра құрдық дейді. Онында бастан мен дегенен туғы музыкалының школы бітір бітім дейді. Ағам баян қылағығар беріп. Меңалдан келі. Меңалдан келі. Онында бұлға школыны бітірен баран бәе бәр туғы қат бітім. Мен үйен үс олаттар бары баянистар бұт бе. Хатыр бір ол бұлда музыкан бұл батын, мен атын солымнан бара бұн дейбіді, онына спортқа бар бұтын. Спортқа барам баған, асколыны бітірім баған, музыканына ғек елбәкке бет училищені бітір бітім. Ол хүдден бұлда физкультурнай ұруға бұл ұйта хүдден, адара бәбін коласпын маңдық чувствуйда, араға туара бар дейін. Бір баған бар да Аға бар бұлда ұлық қаден маңдық, самодетеліне кәнсергенна дойды бар үлілі жанна ұлық қаден маңдық. Та бар обалынан көрек қаден, жанна ұлық тілдері дейді.
Улан турдах буну ножонор деби сохян бу волгут каханыктан бу. Улдыр болладын тажи дакка мен хүрбе аспар долох улла вакка кеттик. Ну ка бичте кадыра бүгүн таандан опис культурага юмай гына кунды ди санатак тереди. Антон ите улла вакка сохый бүттер ула. Жа юри юриш бу төрүт культурасыла яхан хилекке жолус сети хилактык асты жалба кулек бүтүлүнө. Антон жи буну хилекке жана барта кытты бүттер ди. Ону кайта жи бу түмтүгүт эхекат вак көмө болду. Бұланатан әте мандыр ұспарды, Сұрай Борис Федорович. Кеннегі та бір көсігі кенепеді бұ хаха түгінің ханатын келдіреха ұғынырғы ханада жоғын өде. Оны қаят ақына жон бәті оны түмсі оға дейді. Хәб оны әте бұрамалауымыд, әнек бараларын қатта сөбілі әмет, мандыр қытта құтына қайда құл өйден. Қаяупыт бұрауылаты, онтығығыт күдік таңы жомытың бартын түмтті бұ хақа ханаата бағайыр әуіт, ембір қас бейді олық тоққы қаныгар бар бұла. Кілінер саналары көр, өйдері көр тейді аға дейі бүт көрдікті? Тейден, бәдірін ханалары оғынлар. Бұя қасы көр өтчі бітер еді, оны істебет. Өте күнінен? Дұрабы, аңар бағалысты. Бұ Рағабыйттан, Анжела Васильевна землячкалар, адды класницалар көрінбек, үрді бөт көтті бөт онна, Анжела бөте бәділілі сөздеріттен түріт, үрі бөт көті бөт сетхилері бағара бөт, молодес түріт. Барығытан оны кәләлі әрсана жылынан, Абыйттан. Сәп, аға. Бахыба, аха, ти Анжел, Рахавиттан Анжел Аридилер. Сеп. Джа у нас был колоратив консьертерера был, бака, но по омоктор бы стоп колорами был, лади, он то у нас гасовосты ко всех. Бегима, буманна, эбюгесити мы бы стоватан ген усуран омок бы стоп кадутан хорохмаллар иди калдивит. Бу бегине хелих пригер кадик талбат алан нахтар алус албахтер, ону кинилер үлелерин сырдаты хана дадиен, бейлерин истерегер үлели хейтялар ону хэм биту ора тэрэхэн омхулун нанэрэ манны көстер болады нарокка. Бу бегине хелих пригер икки түмсүй бар, битерэннер түмсүйлэрэ, Салаячы Никифорова Галина Васильевна алгыс тенаттах, Манна кеннер кейі үлден көмінергер мұстаннар бұ оңыр бұтча парақтарын еде кәлдебі деді. Онна бір түмсі жөгелерден Салаячы Каладезникова Дария Михайловна бұ оскола үләхеттерін түмсі өте. Онтан тақса үләхет үләлер. Кеннер бұ оңы хоқтарын оғыр оттан, сиелттен бұ қабақ мәхөтшіктері ағалы бұд. Онна бұ кеннер маннық Әме қас нәделі айым ұсталылар, бәлімден істенәлілер. Оны бұлан бұйыл сайыңы өте республиканскай чаппарақ ұңыруыта бұл бұтады, оны күтті бұттары. Оны бұғы тұрытағыда оғыларған Аллах ағымал акцияға қарыс қал ұңыруытынан күтті бұттары. Сәп, оны бігеген әлек бітігер нұруыт мастыра бар, Қалбезникова Дария Семеновна. Бігі білемебет олығыз ұғым. Жымын бұ әйгіні бұ төрет культурасыла олыс сетігілі ақты күрдік тағымға аспытынан әйгіні әғардалі бен. Оны білеген Егор Қалбезников толыруытығар, кені ағата сұруй бұт сақам сірі ден ұрытын істе қайын. Онтын кені қай баянынан доғығылуға кені бірге төрәбет ұбая Михаил Қалбезников. Кені бұлда бұ табаға, қорат табағатын музыкалынна школатын директора. Мен бұ құрарды аттын баянынан нардырттан арке. Oh.
Қанық бағырар қайқа саңа жылағы ұстолы ұраты сиедерей толыру астақ боларығар бағырар. Убаға әтін отоны күтті бұл күйдаққа ұраты амданнақ аз болар әбет. Бұты бұнан сюжеті көрі қай. Үтіе күнінен мен бүгін әйеқа Hangi cilaga astol ahın bir görünün astan kördürüyor. Bir burastoy hudurgu halat onurak put kartattan. Bir yeka nade bus put kartta. Kıhıl ebeter aragas peres, tustak ogursu, onna repçetey luk. Kartta bütün bu haram baramut bu manlık kırakınan kır bastıvıt. Onna ebebit bu min kıhıl ebeter bu aragas Biri hepevin, üçü ben yok bolar. Onunla kırbamıt tustak okursu, bebit okursu büt, tuhu büt. Repçete luk eben baramıt. Bihigi tuhu büt. Tuhan baran kırıtık peris eben baramıt bukku yabıt. Onunla Masarıtın bir iki loska kurduk. Eben baramıt ukurop ebiyakta hep evsevi. Sakalı kartattan halat belem bolla. Türgen bagayı onu hudurgu halat kartattan belem bolla. Hangi yılga umanlı halatın ostu okudun hep. Әлбәк хақығылы білігін тоң аз бәлем нехеджері болу ғаңа жылғы, оны бұ мұғынан шөй байтық ихеттерің ұруққа әп. Манны біхеге орғуй бұд мұғыс ұтын тұртта бұд, оны бұ арағыны ихеттерге декорацияламыд ұқыробынан, отынынан ұңырығы ихеттері. Баргытын келен ихер хаңа жылынан әғірделейбін, оны келер хаңа жылы хақалы астақ, маңы ұстуллақ көссін. Бігіні көрі істе Сергей оларор күнді көрі әчілер бет. Студияға ұлжыты келі ұран тарбақтақ істеннен Ангелина Шадрина. Кені бігіға бүгін саңа жылағы олыс интерехіне кергелі оңырын көрдіруға. Ангелина, үтеу күніне. Ангелина, жабу, бейінді бітер олыс интерехіне кергелер, оңықтар қаталылар де. Ота жабу, ән бұл ехінен қаңықта жарыптанын? Мен бәйім бастығы білігінлері, Ангелина емін, кәбәйеттен түрітті әқпін, білігін қатасық олар олын декірген менен. Оттан тұқшы қауы бәйім жіңе өрекпінен хореографпын. Сен бір тұққа, культураға, керегеға, себәсті әк болымын. Бұд өтсіл дұрыбіні ғылтан жиағы олар олын, оғылыр бұн күтірі. Оттан сен бір керегеға сұғын әк болымын, хен бір түгінен әрі дұғабын осқұтын ұқынады жеммін. Ұру тұрып күттен оттан ем нұруат мастыры. Әжейім болағына моделиер Айталина Сафраниева, ем болағына Елизавета Константиновна Сафраниева, әмен мұрот мастыры. Нар көріммін кенілер тегелерін, кенілер аялыларын көріммін қарақпар мұнық қалан қалбын, қада бәйім өрінмәдіғам өрінерін. Ебі құрдық, ұтты қыры-қырылан билет еген, еліңкі бер деген, оғылырдақ, Онны маңны күтталларғар, қырқығын қолыбыра ұллыр, үнкүйлір, ұлханым ұрғы жұт, бұрыдығыр қолыбыра хен бір оғылыр бұн өретерге сайынларарға дебі күрдіп. Сен бір педагог үректі маңны педагогикаға сығаннақ болымын қолыбыра туғары туғалағы оңыр ғаты бұд. Ол сайдыйтығар? Ол сайдыйтығар туғары кеге маңны оңырдығыны Қарағары өрдер болбаққа? Қарағары өрдер болбаққа, оғыны өретер. Кәрегі өретер, дұғыр әкінарға өретер, құлабыра бұл. Мен оғылыр бұн күтірі, бұл бары білеуіт бұл қырағы жамыт, құмағы көкланынан өретіп, құлабыра.
ол буланы аджатан қалыр болу. Кумақының таласын кірерді менің айды бін. Оны буланы, бұ мен фетірінің оғылыр бұн кітірі, бұ куклалары оңыра бұд. Бұ фетірден материал? Бұ фетірден материал. Бұ фетірден материал опсайынан маға жәрекен арас өңірді өк болыр. Бұ қол обыра. Кені болағына тұттарға наға барыстой күтігітін ең абработкала бақын, оны экологически чистай дек құрыр. Бұ оғы емені тұттан тактильна, тұттан көрін, су өк қадағыны өр. Қол обыра кеге тұттарға наға үшігей, оны оғы оғы үлел ерге дағын үшігей, оны оғы тактильна дағын тұттан тұттарға үшігей. Мұнық бұ оғылырын бәлірі ұрғыда бұттыра. Біліңе аныңғы үйеға қаятыққа кеге оны маның ұрғыр күнінің мұғығыңа барыда бар. Кеге оныңғы ұрғын де бәққін. Бұ оғылыра фламастер паткан еден бар. Бұ баран қалбатты. Бұл куклалар бұттан ұстарады? Бұл куклалар бұттан үйренелдер мұнық. Оңырға, доғыр Дебі күрдік, бұл мен үкке күргіттарда ақпын. Білеген ұлғаным оң көтті ақты болды, қырам оң бидді ақты болды. Үніріктік оңылылар олық мұяқа мұныққа телепең олар орген хоқ. Жоң оңыз қырақсы білді ақ. Аха. Қолыбыра бұл мұныққ кенегелерін ғоравын. Бұл қолыбыра теремок кен. Бұл мұнна оқыт күтін көрін, бұл мас детальдарда ғагенсеп, остория. Бұл мұнна таңа сыйырдақ, бұл қолыбыра. Бұл мұнна пальчиковай қылырды ақпын. Мұны болғаны қолыбыра оғы тарбағар кетен, оғы оңырғар қолыбыра да. Даже бұл аяңы әджәдер көшігей. Бұл оғым күтті қанар бәлі клиникаға барарғар дұ, қанына барарғар дұ. Оқтан барыңын, әджә барыңын. Оғым мәне түліпенген олар бұққар әрі, қолыбыра мен оғыларым бәлірі сүжет ұғылалдыр. Бұл мандық тарбақтарының оңынлар, сүжет ұғыланлар, тұққа бәлірі оғы фантазияты хайдар, оғы бұлағына сенсорның моториката хайдар, тұқ екі қой, детектически егір өпсайынан тұғалақ, оғы тұлы хайдар, маңық кукланың оңын, оғы бұлағына актерскай тұға ағылылар. Аха, деуі күрдік, қолы бұра. Маңық күнші қондық кепсетіндерін бәті дағына осторияды толқойдың сөй бәті қайтан бағар бұтынан де, аттан еңе. Любой персонаж оңырық көріп. Мен қолы бұра ғамай ұлыған критиктерім оғылырып. Бастықы өтшірет кенілер ұлыған идеяны берелер, тұқ тек көбей кіргіттер боланлар. Бұ қолы бұра кереға нар қайы тарды әбуді. Күз қолы бұра қарағының көрін тұқ қылы бәшері, қайыры-қайыр. Әсөбілер болады. Бұ маңны қолы бұра короналар егінді. Тұқтағы бейсері оны фетірін аға сөбілі үйгін, бұл төбіға кәтер қолы бұра тұқ абадуықтағы. Мұны сақалы еген мен оңыра өтшіғын, қолы бұра сақа кеге бұғытынан сақалы ғордардағы анығы үйе украшенияларғыр келдерін берек қойын. Бұл қолы бұра оғылырдағы боламын рубашқаға ғаманлық ен, бұл маңлық кәтен барын. Қандық бағар маған бұл әжені келгеден сөпті? Құқы бағар келгедер. Ол қастағаны таңға албаққар әрі, бір таңғы қайдақ бағар обырағын олардан таңғыққа сөп. Күнжік таңғы. Және оны бұл саңай топыттен саңа жыл бұқ келді. Бұл саңа жылға ден кеге бәтінен оңғыр бұта оңыры бұдан сыналанар болды. Оны жоңғы бәлі қоңғырын, қолыбыра бұл маңлық насочиктары, кемпет ұрар тоқтары оңғырыққа сөп. Маңыз қолыбыра, елкағады ұйық қойып, оны білген жаңдар білі бәлірі көмейін еңін оңыр олдыр де, оның еңіне мен маңық ұяң көп ұйық қосы көріп жек? Аңы дағына ұйық қойып, істені ғады ұйық қойып, бұл егер напал неге. Оны бұл әрағынай ұғыр оннан да келгет ұйық қойып, бұл аңардас фетірі дағыны кірген жәркен күні және түхі бағар тұп сарық көрі. Бұл сөріне фетір, бұл әбей бұқылыр стразалары, оғыролары деген бердінде, оны маңдық бұғылар көрісті. Бұғылар, бұғылар. Бұл именной украшениялар оғылыр кенлері. Бұл оран үлбігер үйі бұд, оғылыр бұтығыр. Бәләғі еңінде қоққа? Бұл насқылар ең қолы бұра.
Хура эбэхэт элбэкатчыны баран атылыхан дем бол баккарары. Киһи илитнем бэте оңорон беле хоңорон сөп аны жетин төхөвөр кергетен сөп. Оны сүрүнө ден баганады. Бу оңулар деген бохолобра. Олок огос сенсорны мелкой моторикатын сайыннарар оны аксаңы береген сөп. Бул амыт прищепканнан колобра төхөвөр туку багар урамыт зорна хамы якпытын сөп. Хам бу мана оғларын хасы бүлүлдер, оңнағар мен Луханбай оғларым қоталыған оңнюлдар кеп, түхөл баға қамы ерім дейді. Олар сұрдықтан кәбе хаған дейді, мен ғамана үлі ағаланын ғур дейді дейді. Қырақ оны, оғыны өпсайынан, оғы фантазиядын сайындарар, оғы мелкой моторикадын сайындарар дейді қоғы. Отан келіне бүгін бігеге түгі оңыра бұдай? Бігі бүгін болдағана, бұ маңнық же оңыр оқ бұд. Бұ маңы болдағана остолға кергетен, остол кергетен ұрық қоғы. Әбедер истенеға бұ аллара тұрарын күрдік, истенеға ұян, елкаға ұян, қолы бұра және тұпсырық қойып. Бұл фетір нанды да бұйеқа? Бұл үлелер бүтігер бұйеқа, материал бұт фетір. Өңіне метан қанынығы бағарар бұтынан талап қолады? Қайтық бағар өңінен қайы бұт. Қорттуын. Ити бу жебит кемейнен бұспыт қортуымыз, қайдағы бағарды. Бұл манан қайып. Ару үлкірді болуын, ару үлқанды болуын емеет қолмаға, дей? Қайдақ бар арызмердағын ұрық қойып. Кеге тоқтурынан, деп өзерекен арағынай тоқ барынан ұру, стразалар болуын сөп. Бұл мен фетірді нұңғылылар, қолы бұра игольница. Любой оғырын ұлық қытын сөп. Қайдақ бағар өңіне, қайдақ бар тоқта. Қандық өңнері жөрелекпін бағарар бұнан дейді? Қайдақ өңнері жөрелекпін бағарар бұна. Бұл білінген бұл маңдық маркердар атын алылар. Таңасқа ұрғыйдығын антуғайын ағаяқ жағына сүйден қалыр бәді. Бұл олыс ден ұдобны еқті. Бұл маңны қыламын ұрғойдуғын. Ұрғойдан кебе. Бұл таңасқы сұруер фломастерден, да? Таңасқы сұруер, бәді сұруер. Бұл біліңе ұяға туған ұрбаттыр үйде қалері. Тоқты бәтінен қалар бат. Тоқты бәтінен қалар бат. Барыда баран қалар. Бұл күріша бұд. Кеге қайдақ бағарарынан, кеге қайдақ фантазиеті тоқтур үрелерінен қолы бұра. Бұл мен оғыларым, астымным идеямын бартын оғыларым берелдер. Күндік өрәтшілер бет, беге ғас тоқты бұл кәнеттен, жебетін салғы оңырық бұд, бегенден болым. Ангелина бұл? Фетір олыс үлелерге дағыны, тұттарға дағыны түпілей табығастағы үші еде бүтінде. Онында сақандық материалары нан үлелі айтшы кене? Түнмен олық бесері олық наға ұбасты бүн, наға сөбілі бүн. Опсайынан любой материалы, любой түгі наға кергетер. Құмағыннан дағыны, құқынан бұрттан тұттығын, тұқтағыны бияқы қалып бат. Дәрі бұл қолыбыры бұл фетір бұтын білейін күрейді бұт. Бұл ұрғыдан бұрымыт, мәнті бұтын күрейді бұт. Бұл қалып бұтын әме тұттық бұт. Мен көрдірі өм қайтақтынан бұтын. Қолыбыры мен опсайынан рыса бұтыққаларынан, обычны стеклянны бұтыққанна, ең қолыбыра ол барас поделкалары оңыр олып. Кей күннәғі олығыр тұттыр тәрелдерінде? Олығыр, кей қолыбыра... Тұттан біттіқіні баған кіріспекке? Олығыр сүреттен олық кейін астырайдынеті ең тұтылық тақ болмады. Оның болғаны олығын бігеге олық бұтын кергеден біт қолыбыра оңыр ғады бұт, оғыс сайынан. Жебетін, тұлары жебетін Бұл бұры бұл күрген барамыд, мантығай бұдын ұғыр олу бұд, қайдақ бағарар бұдынан. Бұл жәйбет сарайын ұғыр олуын бұдын. Ұғыр олуын мұққадағын өп, но бұл ұғыр олуынағына кене кілабачиян бұдан кәретік көшті бұл бұры. Қадыра қарақпыр көрінің ұлым білі Герлянда, ұғыт әңін тұқтағына шөбәті кілабачиыра болу де? Ұғыт әңін тұқ Механа бар, оғы бейсірге жиыға мәне олыр бұққы тұғынан әрі жарықтанан жарықтақ кейе ол жолы ұлақ құлы бұры. Механа бар,
Олиһем баллана киһи тугунанара жарыгырыктаг бехет. Бу мин от душанам дияқпатту, бу мин истинерим, бу мин тигерим. Она бир хаке бири кат-кат оңорорбун олох билебин. Мин постоянно тугаре саңаны оорохпун нада. Аха. Эбетер охвора хим бир атым болар, мандык формата тенгда болдагана. Эбетер туга холобра материалы да анатым болун сөп, упсайнан. Тугаре хим бир уратылаах болар. Бу именной холобра мандык насканы дөһөбагар ким багар оңоронсеп. Бу белекка холобра билен саңа жылга киһи киһиха белек тиригер именной белек бейлитнен ыларга самай олог киһи үйөрөрө ген үйдөн каалары ген аха болур буллаи. Ол ген уна бисер бисеринен холобра мен илинке бихер илинке бихердири билелери игинтигеби. Холобра сахалы. Дехетиндик бу жебит үрдүн бардын оорунан сименке бехетче. Онтон же аны туттар ыктаакпыт. Аны келгетен баран ди. Аны мы туттар бүдгер боллана клей пистолет кем бар. Бу боллана любой творчество магазыны бар. Үс мөхөктөн үһә болар. Үс мөхөк, бес мөхөкчә киһи кайдак багарарыттан. Улахан дагыны, кыра дагыны, киһи кайдак багарары бар тавар дип үтү. Оннук суук булганы кулыбыра токту куттала хок. Киһи ылан прозрачный супер клей бар, обычный кристаллический ген, ол ундугунан туттук. Ата ПВА басар бу? ПВА-ны мен кирейдилер, только ол механа бар үйөтө хок болор. Инчендагына ген тоқтан қалыр болыр. Оны бар, олы сырдыққа бар, сол ең қалыры болыр. Сол қалырын сөп. Оныттан, че бұл супер клей, оны бұл клей пистолет үші өйдек бұл. Көптіп? Бұл клей пистолеттен оққы қол бұныр болады? Оққы қол бұныр. Бұл егер бәді маңдық заправкалақ болыр. Бұл маңдық пластина көрдік. Бәді де ұлларын екелейі. 10-15 болай болыр бұл маңдық қанаты. Үргі тиер де? Бұтын тиер. Құлыбыра ұлыған бір тоғын ұрарға еген доктор күраға өр бағай ғытшыр. Құрдық. Сонына біленге бүлігін бұл ғашуғай жерекен бағайы тоқтар тылын алыр. Тисмалар. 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 Аға бұл бігі құлыбыра саңа жылақ темалақ сұл бұдым дене алды бұд. Кеге бәйті ұңыр бұдын бұл маңдық хендмейден сделана ручная работа енген тесмаларының кергетінсі. Оны күтті бұл прищепкаларын ғатыттауым мен. Мұнтан арағыны прищепкалар, бұл мас деталлар, бұл оғы тактильна мелкай тұғын моторикатын наға сайынлар ұлып сайына. Ебі күрдік. Олы бұра күрі оғылағы жұнларғы оғылағы себеттеймін яққағып. Олы бұра бұл маңдық мелкай деталларынан оғыны бәтін дағыны тегерге өрет яққасы. Әйін күлкіттен көмілі хүлдері өрет жоғын? Көмілі хүлдер мен оғылым, көмілі хүлдер өттен. Самай идея беретшілерім, самай ұлған критиктерім, самай напрочность бір-бір кәләтшілерім кендер болады олы бұра. Дебі күлдік тоғы шүгейін, тоғы түгін, маңдық күніққа, нек күніққа дегенлер. Сүбелік де түгенлері бары болу де? Онтан ағабыт болағына адылға жүдек көріп. Әріпті Ангелинаны сұғырын көрдірі оқайын, әріп көрәтшілер бітіге. Қайтақ бұл маңы сұғырын көрдірі? Маңдығы бұтын бүйренке бі әбет. Бұл күріша бұтын кергетті бет. Жәй бітер аны сұғырық бұтын әді. Оны алан күрдірі. Күрдірі бұт. Бәлем болында. Оны бұл маңдық виталар бұтын. Иккәт түгір пистолеті клей дейбітті, әбетер бір әрет түгірді? Бір әрет түгір. Клей пистолет түрген байдық ұлынан көбігер. Тұқа оғы тұттарығыр аккуратны тұтты оққанады. Сәрінен, потому что ити. Оның кәті көхінде клейі бұр олуыр еген. Өте бәйін даңы ме әрін еқін әрінді клейі тұппаққан. Бұ маңны клей дәдібет бұ. Бұ білеген боллағана қолыбыра кене атағығыр тұрарын күрдік бігі ұламыт тирақтаяқ болуқта, ұламыт лесінетсен ұрық бұд білген. Маңы болғана құлы бұра бұл инетігер бұ тирақтаяқ
За счет этого к ней еще и байтер. Турар. Кирилес курдук. Полубра. Брата практичный. Он ног же кенигер уйгир онгордоха, еще и байтер уйгир. Буопсайнан. Кратик халлара халлара вот мангат. Ритюрдюгер. Ага, ритюрдюгер. Урамут. Лестница онгордо будет полубра. Бо клей су клей пистолет еще один. Түрген бағайдық, түрген бағайдық ұлық ұстан қалыр. Бірген ұламмыд мұннан... Қанын жейбіт ереде, кирилеспеден сұғыры бұд. Кирилеспеден бастықы сұғыры бұд. Бұ мұннық күнліққа кирилеспеден сұғыры бұд. Кирилеспед ұчығынды бұ кергелері бол баққа, кергелері бол баққа, бұ әсі тұтар. Тұғатал бәқте. Аны бұллағаны амытын түнікпеден оңыры бұд. Инегиттен бұманлық түхі бағар, қайдақ бағар, формалағы болу ұңыр құтын бағар бұды. Ұланғыт құлыбыры бұл ұрғыйды бұл. Оты жебететтен өңе атын болу бұл? Өңе атын. Құлыбыры бұдан яр қайды тоқтық көстір. Қырғы байды көстір де қалыпты. Есе фуламастер бұл солықтан құттанмақ бұл бәті баран қалыр? Бәті баран қалыр. Ағарат ағынан таққабатын ден ең көрімет құтар болақ бітші келеге біде? Қайаты бұд. Ол түргенлік өмінәте әрәлі әқті құтар болақ. Пистолет келегдері. Әте болат оқтың оғыр бұды? Амыт. Әте бір пар оқ бұд болы. Неге қалымын түргенлік? Құнна. Аны болағаны түннік күрие бұд. Түннік бүтін қайдақ бар формалық бүтін өппеліге. Түгірік, түгірік тұқынық бүтін сөп, үс мұнлық тағаны болуын сөп. Қайдақ бар кеге, қайдақ фантазияты, қайдақ бар арғына. Неге білім бүті бүлік оңылды бүтті? Неровныйында бұл. Бұл түргенлік өліген қаратық онына бұрыстығын әқайып. Етеккіз түнлік бұл болар, да? Бұл аны үші қалан көй қарам көбіт болар. Ме үрдігер сұғыр алыпты? Бұл аны үрдігер ме сұғырын көйіпті. Аны бұл аны үйол күн ұрық бұтын сөп манна. Бірейін күхім мұд. Манан болана просто үс мұнық күрге бұд. Үс мұнық күрге бұд. Күрген барам мұд, бұ мұнық любой мұліне саппа. Оны қолы бұра оғыру тихе олыр бұққар әрі, түргеннік. Күтігдігер бейсерттен бұ тұттарам барам мұд. Маналам мұд әриен кебе бұд. Үші елкалы бәді. Кергелі құрдық болыр. Сәп. Ангелина, бүгін бігеға ұлыс интересіне кергелі келен көрдір бүккер, оңырон көрдір бүккер мақтанабын. Оны бәйіғар, тұз бәйіғар де кіргенгер сетехилері бағарабын. Оны келен егер саңа жылына тағырды берем. Көрсе қадері. Күнді көрәшілер бет бігеге бері бетін ұнвк тире онлайн ден сайтқа проекті балағаға кейірен көрсе қадері.